Yung guys, ikukwento ako sa inyo. Yung asawa ko, nandito kami sa ibang lugar, Okazaki. Tinaray namin yung sushi namin. Gumana. Pasok kami sa loob. Gente, eu não sabia que podia entrar em qualquer anytime da vida. Porque a anytime que a gente entra lá de sushi. Teu abraço encontra paz e alegria. Meu amor, te declaro que minha paixão, sentimento puro sem explicação. A melodia que embala meu coração, a razão do meu sorriso, a minha inspiração. Com você. Ali. Eu prefiro dos dois lados, mas tudo aqui. Mas que saiu, eu prefiro de onde que eu vou sair. Tem um carro aí que não é no meio. Chị chạy nè. Dito kami sa ibang gym. Ang liit ng gym sa Okazaki. Né? Medicai, né? Sim, gente, aqui é mais pequenininho, cara. Aonde que eu sempre fico é grandão. Gente, nossa, uma curva ainda. Até mais bicho, né, mina? Amore, do queréis? Não, não, querer. Wow, ito. Masikip dito ang pwesto. Siksikan. Maganda pa dun sa Toyokawa. Time check 7:38 ng gabi. Tinry namin yung aming susi kung pwedeng gamitin sa ibang lugar. Yun, pwede naman. Yun ang kagandahan doon. Yung susi namin kahit saan pwede. Kagin, doko din mo kilo né? Gente, a nossa chave da Anytime tá na precisar em qualquer lugar. Onde que a gente vai pra qualquer lugar da academia da Anytime. Ainda bem que a Anytime salvou. Ito kakaiba sa binte. Matetesting nga kami na. Bom, curti. Bom, aprovado. Já se inscreva no canal, curte o vídeo, ativa o sininho e
Bom, gente, essa academia aqui em Anytime daqui em Okazaki é bem diferente de onde que eu vou, né? Falando de novo. Mas eu sou mais da onde que eu sempre vou mesmo. Porque daqui é mais ou menos. Mas esse daqui, ó, que meu marido tá fazendo, é bem diferente. Esse daqui é igual o que eu faço lá na página que você coloca o peso e tudo e tal. Mas esse daqui é bem diferente. Então, fica a dica aí, minha gente. Esse daqui é Higashi Okazaki. Esse aqui é de Higashi Okazaki. É onde que a gente vai sempre. É lá de... daqui, ó. Zoshi. Toyokawa Zoshi. Eu só vou naquele, porque é onde fica perto da minha casa. Mas como que a gente tava passeando e meu marido falou, será que a gente consegue entrar na academia, mesmo que a gente tá indo naquela outra? Ainda bem que dá certo, ainda bem que a gente consegue entrar, mesmo que a gente tá na outra. Mas ainda bem que a chave dá pra usar em qualquer um da Anytime, graças a Deus, né? Sama ko, sa ibang lugar kami ngayon. Okazaki kami. Lumipat kami ng ibang gym. Nakarehistro kami dun sa Toyokawa. Sa ibang barangay kami. Pwede. Tignan namin yung gym dito. Bukas sa ibang gym naman kami. Dadayo kami. Gym dayo. Tá doon po gym mo? Ayun, perto da minha casa, não sei qual. Gym ng Higashi Okazaki Aichiken. Part pa rin ng Aichiken. A academia de Higashi Okazaki é bem diferente aqui, mas Chicha. dá pro gasto. Aqui, ó, tem o segundo andar que é onde que a gente sempre faz lá, né? É a mesma coisa, moro. Bam. Yung gym dito sa Higashi Okazaki hanggang second floor. Pero maliit lang siya. Ayun, pang meron pa rin sa ilalim ng hagdanan. Dito kami sa ilalim ng hagdanan. Kasama ko. Diyan ang tinitira. Mga ganito yung kanilang gym, mga machine bagong tuto daw. Gente, acabou. Nandikan Chijigan 1h30, um pouquinho a gente foi pra academia, já acabou. Agora a gente vai embora. Eu tô morta, ó. Tapos na ang aming gym dayo Higashi Okazaki, asawa ko. Aqui a gente não tem roleza, a gente faz, ó, né? Então, Okay, ang lako. então.
gym tayo. Ayan yung pambato nila. Kaya. Yung maleta. Sa amin to. Ang bisa nila. Ang babae. Private. Ang CR ng gym nila. CR ng woman. Woman only. Siyempre, sa lalaki. Lalaki ako eh. Kailangan natin ng panghugas ng puwet. Ito. Pindot natin yan. Pampalakas. Adjust kung saan tatama yung butas. Saan mo gusto patamain. Ang plus niya, nasa ibabaw yung plus niya, guys. Plus na yun. Ang kanilang Instagram account, Higashi Okazaki. Ang kanilang line account, yan ang kanilang line, QR code. Kung gusto nyo mag-inquire, ayos na. Oh, may ganito ko sa bahay, no? Pampaswerte. Jimo Higashi Okazaki. Bom, kimochi. Nani kore? Information. Information. 誰か忘れたほら。何か物物忘れたほら。誰々か忘れたここある。1月の3日金曜日朝の11時。Yun, guys. ここ忘れたジャージ。あと水筒。でkusushita, あと手袋、そのグローブス、シェイク、ゴルフ、イヤホンも忘れた。Jesus amado, may naipay ako sa mo. Kailangan bago tayong malis, wala tayong naiwanan. Layo to. Kaya dito, binasa ng aking amor. Nakalista dito yung mga naiwanang gamit. Kung kailan naiwan. Yung petsa, ano yung naiwanan, mga naiwanan nila, nakalista. Ayos din eh, no? Kung gusto mo, babalikan din nila yan. Né? Os pessoal ficam esquecendo as coisas aqui. Kaya naman kakunin mo yung kanya. Ciao. Tchau, gente. Soto. Aí vai sair, vai. Olha o tamanho da mala. Vambora. Kabang watashi, watashi ni Motsu. Aí, ó. Kore nande? Watashi. Ang dala na yung maleta. Vamos check. Agora são 9h17. Agora tá indo embora. Vambora. Aming maleta. Time check. 9:20. Kasari? Buko na yun. No to buko. Muti kayo din? Training note. Minakaku kuku. Ne, buko na yun. Muti? Na, era na. Iko da kayo? Kore aro. Kore dada desu ka? Nani kaite aro? Kore daki yun. Apat mo chika na yun. Ito maganda dito sa gym. Bibigay sila ng training note sa mga bago. Ilalagdan mo dyan kung kailan ka nag-start, kung ano yung mga bubutin mo, ilang times. Yeah. Nossa, que isso? Eita, não. Training De note. boa, tá Vambora. Uwi na kami, bye-bye na. Gusto kami ng gym. Kaya na, ko rin Kimochi na meron. Oh my God. Tanang muna tayo sa view ng Okazaki. Kami bushi. Nana kami? Anytime. Anytime Apat fitness. ko na yun, kuya. Vambora. Kuko mo aro. Oshiro. Eita, pega. Sere. Miru. Ano yung aro? Time. Hindi? Sere. Mitai. Suga na. Kuko yo. Motai na. Anytime.
Ah, Teres. Ano, barenda? Decorei apartment. Uy, apartment dyan ay high. Ganda ng gym dito sa Higasin. Merong balkonahe. Wala. Pwede kang tambay-tambay. Kira yun. Nandiyan lang yung gym sa loob, oh. Hindi siya. Kami, sasakay na kami doon mamaya. Oh. Kimochi na eh. Gym tayo. Tapos na ang aming gym tayo. Stay. Aking darling, excited. Wakuwa. ドアが閉まります。3階。 3階でございます。 Vambora. Yung Gyaku. Gyaku. Hantay. Doon tayo pumasok kanina. Doon tayo lalabas. Shimite. Doko. Café, kaite nai ne. Doko ka, yun. Gym tayo. Ha? Riverside Terrace. Kape, Uchi? Café ng Yu-Yu. Ha? Yu-Yu. Aming gym. Paalam na, gym tayo. Next time ulit sa aming gym. Siyempre, bibili na kami ng aming ticket sale ng Japan. At asawa kong secretary. Bebe. Bebe. Ano sila? Cha. Ocha. Ano siya? De moこれ Tabako dyan ay? Na, kita mo. Chika, Tabako? ocha, kaite aru. Anta? Aqui, ó, cha banco. Ocha, tem o Ah, imi. kore. De mo, これアパートで作る。 Kasi? で、その茶色い。でもこれ飲みや。 Hambong? なん、私飲まない。だって食べるある。食べない。 Mami. Ano? 飲みたい何か Ano ta? でも、まだね。あ、ミルクある。欲しい。飲みたい Kate? ホットミルク。 After namin mag-gym, kape. Paborito na kasama ko kape. ミルク買いたい。でも、どこあるかな Biyahe na kami. Tapos na ang aming gym. Gym tayo. Sa bukas. Iba naman ang dadayuan namin. Time check. 9:35. Uwi na kami. Pabalik na kami ng aming apato sa Daidacho Terabisu. Tapos na ang aming gym exercise. Kailangan na namin matulog, bumawi ng lakas para bukas.
明日どこ行こう？Tá de né? Mas de inteiro. Do que gosta? 明日 Do que no dia. A pata não te cai no dia. アパートにどこかある。 Futatsu to yoka wa apato no chikai morrito de mo じゃあチャレン mas ジバス de mo obuite na may obuite na sa gasta. Dadayo kami bukas ng ibang gym Niya po para makita namin yung loob kung anong pagkakaiba. Ito na ang aming train, darating na. Kailangan na namin magpahinga para bukas. O trem já chegou, agora a gente vai pegar e vamos embora. Thank you.